Verin o zaman tarafını. Kapıyı niye zorluyorsun o zaman? O aklar senin mi? Ne? Ne bileyim. Adam diyorsun ya. Hani mafta. Bacım petekleri yakmış. Anne dur Allah aşkına. Ne şekerim, ne yapıyorsun? Unuttuk yine de öyle. Ne çekeyim? Tebrik ederim. Dışarı yardım. Ya güzel. Onu şu kadar almasın. Ver. Kaldı orada. Senin ne güzel bir ailen var. Bak. Hadi kaç kaç. Ödeyim borcunu sen. Hadi. Ya. Size birini getiriyorum. Mor çiçek. Size birini getiriyorum. Tadına. Benim bu tadını gördüm ha. Vallahi. Mor çiçek. Mor çiçek geldi. Mor çiçek. Evet şimdi Ben poz Evet koyuyorum. Güzel tuttuk onu. Sonra. Ne diyeceğim baba ne diyeyim. Bu kim? Ya hurriye. Bak nasıl poz vermiş. Allah bu kim? Bu kim? Hani bizim değil. Dozlu mu bu durum? Sen değil.
Ben ne yapayım? Ben senden kaçsın. Gel getir onu bana. Getir. Gel buraya. Ben size pancar yaparım. Pazar yok, suması yok. Düşündü yapayım. Hassas. Aslında öyle gitmemiş. Şey mi kırık mısın? Bana mısın yok? Yok ona gerek. Böyle bir şey yok. Sen nerede? O biraz hasta. Bana mı? Kırık mı? Kemiklerim ağrıyor. Allah'ım. Ayaklarım ağrıyormuş. Yola bisikletle gidiyor. Koşarak gelmişsin. Otur neden? Sen bunu dökeceksin. Hop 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 hop. Aç diyor aç. Amca diyor. Amca. Bundan Beyzanur. Evet ya altına bir şey gitsene o çocuk. Var ama. Bir daha giydir. İyice bak. Ben de giydir. Bunu alacağım. Yedim fark.